Բարի եկաք, քոյրեր, շնորհակալ ենք Ալիսէն, որ իր տունը բացաւ։ Ուրեմն այսօր մենք աղօթքի նիւթը պիտի շարունակենք եւ աղօթքը որպէս զէնք, անդադար աղօթել, ատոր պիտի նայենք։ Անցեալ շաբաթ նայեցանք աղօթքին չորս ազդակները՝ adoration, պաշտամունք, confession, խոստովանութիւն, thanksgiving, շնորհակալութիւն եւ supplication, խնդրուածք մատուցանել։ Մեր աղօթքին ձեւը ասիկա պէտք է ըլլայ, ատոր նայեցանք։ Եւ գիտէք, քանի տեղ Սուրբ Գիրքը, մանաւանդ Յիսուս ալ կ'ըսէ, ստիպ աղօթքի կեցէք, անդադար աղօթք ըրէք։ Այո։ Ասի ինչպէս կրնանք ընել։ Եւ ատոր համար ուզեցի Եփեսացիս 6-րդ գլուխը բանանք, 18-րդ համարը միասին կարդանք։ 6:18, Եփեսացիս 6:18։ Ամէն աղօթքով ու խնդրուածքով, ամէն ատեն աղօթք ըրէք Հոգիով, ու այս բանին վրայ հսկեցէք կատարեալ յարատեւութեամբ ու աղաչանքով բոլոր սուրբերուն համար։ Շնորհակալ եմ։ Պօղոս առաքեալ ասիկա Եփեսացիներուն գրած է աս 6-րդ գլխուն մէջ, որուն մէջ դարձեալ կը գտնուի Աստուծոյ սպառազինութիւնը։ Եթէ 13-րդ համարէն նայիք, պիտի կարդամ ձեզի, հետեւեցէք միայն։ Ասոր համար կ'ըսէ, ձեր վրայ առէք Աստուծոյ սպառազինութիւնը, այսինքն, պաշտպանուեցէք, քանի որ թշնամի մը ունինք մենք, որպէսզի կարող ըլլաք չարութեան օրը դէմ դնել ու ամէն բանը լմնցնելէ ետեւ հաստատուն կայնիլ։ Ուստի ձեր տեղը կայնեցէք մէջքերնիդ ճշմարտութեամբ ամուրցնելով ու արդարութեան զրահը հագնելով ու ոտքերնուդ հագցնելով խաղաղութեան աւետարանին պատրաստութիւնը, եւ ամէն բանին վրայ հաւատքին վահանը առէք, որով կարող պիտի ըլլաք չարին ամէն կրակոտ նետերը մարել, եւ փրկութեան սաղաւարտը, գլխարկը այսինքն, առէք ու Հոգիին սուրը, որ Աստուծոյ խօսքն է, եւ անկէ յետոյ կ'ըսէ ամէն աղօթքով այդ համարը, որ կարդացինք։ Հիմա մեզի հոս տեղը կը ցցնէ, որ մենք պատերազմի մէջ ենք։ Դուք կը զգա՞ք, որ պատերազմի մէջ էք կեանքերնիդ։ Օրը նոր, յարձակումը նոր։ Ահաւասիկ այսօր մենք հոս պիտի գանք, ինչ պիտի գիտնանք, որ մեր այս վիճակի մէջ պիտի ենթարկուինք, աս անել կացութեան պիտի մատնուինք, բայց փառք Աստուծոյ։ Օր մը կ'արթննաս, որ առողջական վիճակդ յարձակում է։ Ընտանեկան յարաբերութիւն յարձակում։ Յարձակումները շատ են։ Ատոր համար Պօղոս առաքեալ ըսաւ, որ զինուեցէք, եւ աս ամէն բաները պաշտպանութեան գործիքներ են։ Գլուխդ գլխարակը դնես, պատկերացուցէք զինուոր մը, ասանկ գլխուն սաղաւարտ դրած է, զրահ հագած է, ոտքին ատ բաները հագած է, ամէն բաները դրած է, որ կրակոտ նետեր, երբ որ կու գան, պաշտպանուի, բայց ձեռքը երկու հատ յարձակողական, offensive weapon կայ, այսինքն միւսները պաշտպանողական է, երկու հատը յարձակողական է։ Այսինքն առաջինը կրաւորական ըսեմ, որ աւելի իրեն պաշտպանելու համար է, երկու հատը գործածական, այսինքն որ ինքը գործածէ, առաջինն է Հոգիին սուրը, որ Աստուծոյ խօսքն է, եւ երկրորդը աղօթք։ Եւ մենք այսօր աղօթքի պիտի նայենք, որ մենք ինչպէս կրնանք աս աղօթքի զէնքը գործածել, քանի որ մեր ձեռքն է։ Ուրեմն, նայ, երեք բանի պիտի նայենք այս համարին վրայ, երեք աղօթքի ազդակներուն, ուր, երբ, ինչպէս։ Ուր աղօթել, երբ աղօթել, ինչպէս աղօթել։ Հիմա կը խորհիք, որ աղօթելը միայն տաճարներու մէջ կ'ըլլայ, եկեղեցիներու մէջ կ'ըլլայ, քարաշէն տեղերու մէջ, աղօթատեղիներու մէջ։ Բայց եւ այնպէս, գիտէք, Յիսուս, երբ որ սամարացի կնկան գնաց ջրհորին քովը, գիտէք, սամարացի կինը եկաւ եւ Յիսուս իրեն ըսաւ, որ ինծի ջուր տուր, ան ըսաւ, որ ես, դուն հրեայ ես, ըսաւ, ինչպէս ջուր կ'ուզես։ Երբ որ սկսան ասանկ կրօնական նիւթեր խօսիլ, մէկ անգամէն աս կինը հոգեւոր դարձաւ, ըսաւ, որ մեր հայրերը, Յովհաննու 4-րդ գլուխն է, 4:20, մեր հայրերը այս լերան վրայ երկրպագութիւն ըրին, ու դուք կ'ըսէք, թէ միայն Երուսաղէմ է տեղը, ուր երկրպագութիւն պէտք է ընել։ Ուրեմն սամարացի կինը շատ մէկ անգամէն հոգեւոր ըրաւ, ինքը, ասիկա մեր լեռն է, մենք միայն հոս կը պաշտենք Աստուծոյ։ Ատիկա ինքը սորվեր է։ Գիտէք, շատեր ալ կը խորհին, որ միայն ասինչ տեղը երթամ, ես ինքզինքս հոգեւոր կը զգամ, կրնամ աղօթել, մոմ մը վառել, ծունկի գալ, խունկին հոտը առնել, խորանի մը առջեւ երթալ, հոն աղօթքս կը պատասխանուի։ Թերեւս այդպէս կը խորհին։ Բայց Յիսուս 4-րդ գլխուն, Յովհաննու 4-րդ գլխուն 24-րդ համարի մէջ գիտէք ինչ ըսաւ աս կնկան։ Ըսաւ. «Աստուած հոգի է, եւ իրեն երկրպագողներուն ալ պէտք է որ հոգիով ու ճշմարտութիւնով երկրպագութիւն ընել»։ Այսինքն, եթէ Աստուած հոգի է, Աստուած ամէն տեղ է։ Չէ՞, մենք անցեալ շաբաթ մեր աղօթքի այդ նիւթերու մէջ նայեցանք, Աստուած ամէնուրեք է։ Լերան գագաթն է, ծովուն խորն է, քարայրի մէջ է, օդանաւի մէջ ես հոն է, basement-ը իջեր ես, օդոտ կը շարես կոր հոն է, շուկան ես հոն է, ամէն տեղ է Աստուած։ Ուրեմն, եթէ Աստուած ամէն տեղ է, եւ Աստուած հոգի է, եւ ես հետը պիտի յարաբերիմ, ես ուր որ ըլլամ կրնամ աղօթել։ Խաղանոցի մէջը, երբ որ մաղտանոց կը մանրեմ, որ թապուլէ պիտի դնեմ, կրնամ աղօթել։ Լոգանքի մէջ եմ, կրնամ աղօթել։ Քշած ատենս կրնամ աղօթել։ Ես շատ ատեն գործի երբ որ կ'երթայի ժամանակին, highway-ի վրայ 404-ը կ'առնեմ, որ north պիտի ելլեմ 16-էն, ճամբան կամ քարոզ բան մը մտիկ կ'ընէի, կամ աղօթքի նիւթ մը կու գար, երբեմն անգամ բան կ'ըլլայ, որ աչքս կը լեցուէր ասանկ, արցունքներով կը քշէի, Աստուած իմ կ'ըսէի, միայն ապահով դուրս ելլեմ աս exit-էն։ Քանի որ աղօթքի ներկայութեան մէջ կը մտնէի, երբ որ օթոյի մէջն եմ քշած ատենս։ Կամ ո՞ւր կրնանք աղօթել մենք ուրիշ, անկողնին վրայ, պառկած ատենդ, քունդ կը փախի կէս գիշերին։ Յա։ Նայեցէք Սուրբ Գիրքի մէջը, Յիսուս ինչ ըսաւ աղօթքի մասին, ձեզի պիտի կարդամ, պէտք չունիք բանալու, Մատթէոս 6-րդ գլուխը, Մատթէոս 7-ը, ներողութիւն, Մատթէոս 7-ը, ներողութիւն, 6, 6։ Նայեցէք Յիսուս ինչ ըսաւ։ 6:5, Մատթէոս 6, 5-րդ համար։ Ու երբ աղօթք կ'ընես, կեղծաւորներու նման չըլլաս, որոնք կը սիրեն ժողովարաններու մէջ ու հրապարակներու անկիւնները կայնելով աղօթք ընել, որպէսզի մարդոց երեւնան։ Ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, անոնք իրենց վարձքը առած կ'ըլլան։ Ուրեմն ժողովարանի մէջ աղօթք ընելը սխալ է։ Ոչ, անշուշտ սխալ չէ։ Բայց եթէ կ'երթամ հոս ես ցցնելու, Աստուած կը տեսնէ սիրտս։ Աստուած ատի է, Յիսուս ատի է, որ դատապարտեց։ Այսինքն, ցուցադրութեան համար մեծ, մեծ բառեր ասաւ, բառերու շարան, բառերու կոյտ, որ երբեմն մտիկ ընողը չի հասկնար ինչ ըսաւ խօսողը։ Ատիկա կը խորհի՞ք Աստծոյ առջեւ ընդունելի է։ Մեծ, մեծ ասանկ, գիտէք, բարձր ոճով, ոչ թէ Աստուած չի լսեր, կը լսէ, բայց Աստուծոյ առջեւ ընդունելի է։ Ետ կը շարունակեմ, կ'ըսէ. «Իսկ դուն երբ աղօթք կ'ընես, մտիր քու ներքին սենեակդ»։ Ո՞ւր է քու ներքին սենեակդ։ Անձնական տեղ մը ունի՞ս։ Թերեւս անկիւն մը տունիդ մէջը, որ ամէն օր հոն կը նստիս կ'աղօթես։ Անշուշտ, որեւէ մէկ ատեն կրնանք աղօթել, բայց շատ կարեւոր է վայր մը, տեղ մը, ժամ մը տրամադրել Աստուծոյ։ Հիմա, եթէ ամէն օր հոն չըրիր, նէ մեղք չի գործեցիր, բայց այդ սովորութիւն մշակելը, քոյրեր, շատ պիտի քաջալերեմ։ Ես, օրինակ, ունիմ family room-իս անկիւնը, աթոռ մը ունիմ, բազկաթոռ մը կայ, քովս ալ լոյսը կայ, ասանկ առտու կանուխ կ'ելլեմ, մանաւանդ երբ որ դեռ մութ է, այդ լոյսը կը վառեմ, խորհրդաւոր կը նստիմ հոն, կարծես թէ Աստուծոյ ներկայութիւնը աւելի կը զգամ։ Լռութեան մէջ, երբ որ մէկը չի գայ, դաշխալած չի գայ, թելեֆոնս ալ քովս չեմ պահեր, քանի որ այդ թելեֆոնը մեծ distraction է։ Քանի կ'ըսէ, որ դուն երբ աղօթք կ'ընես, մտիր քու ներսին սենեակդ ու դուռդ գոցէ։ Դուռ գոցելը ֆիզիքական դուռ գոցել չէ անպայման, մտքի դուռը գոցէ։ Քանի որ այս մտքը կ'երթայ, այսօր ի՞նչ պիտի եփեմ, այսօր որո՞ւն հետ խօսիմ, այսօր շուկայ երթամ, ո՞ր շուկան երթամ, ո՞ւր special կայ, ասի կը մտածէ միտքդ։ Անշուշտ։ Իսկ սատանան ալ անգամ խորամանկ է, աչքի առջեւ բան մը կ'անէ, միտքդ բան մը կը ձգէ, որ դուն կ'երթաս, աշխարհը կը պտտիս, իբրեւ թէ նստեր ես աղօթք պիտի ընես։ Զգոյշ ըլլանք աս բաներէն։ Ուրեմն, մտիր քու ներքին սենեակը, դուռդ գոցէ ու աղօթք ըրէ քու հօրդ, որ գաղտնի տեղ կը գտնուի։ Եւ քու հայրդ, որ գաղտնի կը տեսնէ, քեզի յայտնապէս հատուցում պիտի ընէ։ Ուրեմն, աղօթքը հրապարակներու երեւնալու համար չէ։ Բայց եւ այնպէս, Սուրբ Գիրքի մէջ ուրիշ շատ օրինակներ կայ, ուր աղօթքներ եղան։ Գործք Առաքելոցի մէջ, 16-րդ գլուխը կ'ըսէ, որ Պօղոս առաքեալ Լիդիա անունով, գիտէք, կին մը կար, ծիրանավաճառ, որ իր սիրտը բացաւ, իր տունը բացաւ, որ Պօղոս առաքեալ գայ եւ հոն տեղը պատգամ տայ, կ'ըսէ, գետին եզերքը սովորութիւն ունէինք աղօթք ընելու։ Գիտէք, մենք փիքնիկներու երթանք ամառը, բնութեան մէջ կարելի է քով քովի հաւաքուիլ, աղօթք ընել, գետին եզերքը։ Ուրիշ տեղ մը Յիսուս Ղուկասի մէջ կ'ըսէ, լեռը ելաւ աղօթք ընելու ու բոլոր գիշերը աղօթքով անցուց լեռը։ Ինչ աղ որ մենք հոս լեռ չունինք, երանի ունենանք, ելլենք առանձնացած լերան գագաթ մը եւ Աստուծոյ հետ ժամանակ անցնես։ Ուրիշ տեղ մը, կ'ըսէ Մարկոսի մէջ, առաւօտուն շատ կանուխ գնաց անապատ տեղ մը։ Անապատ, մարդ մարդասան չի կայ։ Գիտէք, աղօթքը, երբ որ մեկուսանաս առանձին, շատ մեծ ազդեցութիւն ունի, շատ օրհնութիւն ունի, երբ որ միտքդ կը ֆոքըս կ'ընես, ասանկ, կը ստիպես ինքզինքիդ, որ կեդրոնանաս խօսքի վրայ։ Ես ընդհանրապես, երբ որ կ'աղօթեմ, Սուրբ Գիրքս միշտ բաց է։ Կարդացածէս, ասանկ, աղօթքի նիւթ մը կը ծագի, կը ծնի։ Եւ փորձեցէք ատիկա որպէս սովորութիւն ընել, երբ որ կը կարդաք գործը Աստուծոյ խօսքը, Աստուած միտքդ բան մը կը ձգէ։ Օրինակ, օրինակ մը տամ ձեզի։ Ես Առակացը շատ կը սիրեմ կարդալ։ Օրինակ, գրուեր է. «Իմաստուն տղան իր հայրը կ'ուրախացնէ»։ Չէ՞ մը։ Ես ատի կարդամ նէ, կ'ըսեմ, որ ով Աստուած, զաւակներս իմաստուն ըրէ, որ իրենց հայրը ուրախացնեն։ Ատի աղօթքի կը վերածես դուն։ Սուրբ Գիրքը երբ որ կը կարդաս, եւ իրական կ'ըլլայ ասիկա։ Կամ ինչ որ կ'ըսէ, ուրիշ տեղ մը կ'ըսէ, որ օրինակի համար, եւ իմ Աստուածս ձեր ամէն պիտոյքը պիտի լեցնէ։ Ով Տէր, ես այսօր աս բաներուն պէտք ունիմ։ Խոստանաս, որ պիտի լեցնես, քեզի կը վստահիմ։ Առաջնորդութիւն, ուղղութիւն, աղօթքը, քոյրեր, Սուրբ Գիրքին հետ միասին, հոգիին սուրը, քիչ առաջ տեսանք Եփեսացիսի մէջ, եւ Աստուծոյ խօսքը եւ աղօթք, ամէն աղօթքով։ Նաեւ Սաղմոսի մէջ, Սաղմոս 63:6 կ'ըսէ. «Երբ անկողնիս վրայ քեզ կը յիշեմ գիշերուայ պահերուն մէջ»։ Ասի Դաւիթ կ'ըսէ որ։ Որքան ատեն իմ եղեր է, ինծի եղեր է, վստահ եմ ձեզի ա եղած է։ Ես անկողին կը մտնես, քունդ կը փախի։ Երբեմն շատ յոգնած ըլլամ նէ, քունս կը փախի, չեմ կրնար քնանալ։ Ժամը 12:30, 1, կը դառնամ, կը դառնամ, ժամացոյցին կը նայիմ, չանցնիր որ ժամանակը։ So ինչ կ'ընեմ, մտքիս մէջէն կը պտտիմ, կը սկսիմ աղօթել։ Եկեղեցի կը պտտիմ, այն մարդ ուր կը նստի, գիտէք, այն մարդ տեղ ունի կարծես թէ։ Կամ մեր քոյրերը աչքիս առջեւէն կ'անցնեմ, կ'աղօթեմ, անկողնի մէջ աղօթել։ Հիմա Եղիան, գիտէք, Եղիան, որ երկինքէն կրակ բերաւ, լերան վրայ աղօթեց։ Յետոյ, երբ որ Յեզաբէլէն փախաւ, քարայրի մէջ մտաւ աղօթեց, կ'ըսէ որ, քարայրի մէջ, in a cave աղօթեց։ Դանիէլ, գիտէք, հրովարտակը գրեցին, որ մէկը պիտի չի Աստուծմէ մը կամ մարդէ մը որեւէ մէկ խնդրանք մը ընէ 30 օր։ Դանիէլ կ'ըսէ, պատուհանները բաց էին արդէն, իր սովորութեանը պէս շարունակեց աղօթել։ Սովորութիւնը աղուոր բան է։ Ուրեմն շարունակեց Դանիէլ իր սենեակի մէջը պատուհանները բաց, յետոյ առիւծներու գուբը գնաց հոն աղօթեց։ Մենք փառք Աստուծոյ առիւծի գուբի մէջ չենք, բայց երբեմն ասանկ սիրտդ կը սեղմուի, կարծես թէ առիւծի գուբի մէջ ես, ուր որ ես աղօթէ։ Յովնան, Յովնան մարգարէն գիտէք։ Ձուկին փորին մէջ երեք օր, երեք օր եւ երեք գիշեր աղօթեց։ Երեք օր, երեք գիշեր։ Մեզմէ մէկը ձուկին փորը մտեր է, ոչ։ Այսինքն ամենէն ահաւոր վիճակներու մէջ, ամենէն չսպասուած վայրերու մէջը դուն եւ ես աղօթք կրնանք բարձրացնել Աստուծոյ։ Ուրեմն ասի ուր աղօթել։ Տաճարներու մէջ անպայման չէ, աղօթքը որեւէ մէկ ատեն ուր որ ես, աղօթք մը բարձրացուր։ Եւ ասանկ մեծ, մեծ բառեր, ասանկ նստիմ հիմա, սրբանամ, ով հայր մեր, օքէյ, ըսէ անիկա։ Բայց երբեմն աղօթքը մէկ երկու բառ է։ Ասանկ կը փխցկիս, սիրտդ պիտի թափես, մէկը չի կայ քովդ, ասանկ պիտի եռայ սիրտդ, Աստուծոյ կը թափես։ Ե՞րբ աղօթել։ Նորէն նայեցէք Եփեսացիս 6-րդ գլուխը, քանի որ բաց ունիք, 18-րդ համարը ինչ կ'ըսէ Եփեսացիս 6:18-ը, ամէն աղօթքով ու խնդրուածքով, ամէն ատեն, ամէն ատեն աղօթք ընել։ Փիլիպպեցիս 4-րդ գլուխը, 6-րդ համարը, որ մեզի շատ ծանօթ համար է, կ'ըսէ, բանի մը համար հոգ մի ընէք, հապա ամէն բանի մէջ աղօթքով ու աղաչանքով գոհութիւնով մէկտեղ։ Ամէն բանի մէջ, ամէն ատեն աղօթք ընել։ Այսինքն, առանձին ես, աղօթէ։ Մտահոգուած ես, աղօթէ։ Հիւանդ ես, աղօթէ։ Լքուած ես, աղօթէ։ Տագնապի մէջ ես, աղօթէ։ Կորուստ ունեցար, աղօթէ։ Ուրախ ես, աղօթէ։ Յաջող ես, աղօթէ։ Ամէն բան կատարեալ է, առողջական վիճակդ լաւ է, աղօթէ։ Ուրախ ես, այսինքն ջերմ մթնոլորտ ունիս, ամէն բան լաւ կ'երթայ, որ դարձեալ աղօթէ, մի մոռնար Աստուծոյ, շնորհակալութիւն յայտնէ։ Եւ անդրադարձիր, որ իրմէ կախեալ ես։ Ե՞րբ, ամէն ատեն։ Ղուկաս 18:1-ի մէջ Յիսուս ըսաւ. «Ամէն ատեն աղօթք ընել ու չի ձանձրանալ»։ Գիտէք ինչո՞ւ։ Աղօթքներ կայ, որ դուն կ'աղօթես, կ'աղօթես, բան մը չ'ըլլար։ Եղե՞լ է ձեզի անանկ։ Կ'աղօթես կոր, 1, 2, 10, 20 տարի կ'անցնի կոր, բան մը տեղէն չի շարժիր կոր։ Ի՞նչ կ'ըլլայ քու բանդ, հակազդեցութիւնը, reaction-ը, ասոր համար պիտի չաղօթեմ։ I will give up. That's it, done. Հիմա ձեզի traffic light-ի օրինակը տամ։ Ամէնս ալ քշելով եկանք, կամ օթոյի մէջ էինք, այսօր եկանք, եւ անպայման լոյսի մը կեցանք, կարմիր լոյսի մը։ Ի՞նչ կայ հոն տեղը։ Կարմիր, դեղին, կանաչ։ Մեր աղօթքները անպայման կը պատասխանուին։ Մի ըսէք, որ աղօթքս չի պատասխանուիր կոր։ Երեք պատասխան կայ։ Առաջին պատասխանը թերեւս ոչ է։ Կարմիր լոյս վառեց Աստուած, ըսաւ որ ասի չէ։ Դուն աս բանին համար կ'աղօթես կոր, իմ պատասխանս ոչ է քեզի։ Okay։ Թերեւս քեզի Աստուած ոչ ըսած է։ Եւ դուն ինչո՞ւ կ'ըսես կոր Աստուծոյ։ Պիտի ընդունիս, որ Աստուած ոչ ըսաւ։ Չեմ գիտեր ինչու, դժուար է, բայց երբ որ ընդունիս, կը հանգչիս։ Երբեմն ալ Աստուած կանաչ լոյս կը վառէ, right away, անմիջապէս։ 7 տարեկան էի, կը յիշեմ, Լիբանան, մկրատ կը փնտռէի կոր տունը, չեմ գիտեր ինչու, մկրատ մը, կամ մամաս ուզեց թերեւս, ուր որ կ'ըլլար մկրատը, նայեցայ ամէն տեղ չկայ։ Բայց փառք Աստուծոյ, որ ծնողքէս այդ բանը ունէի մէջս, սորված էի ամէն բանի համար աղօթք ընել։ Դուռս գացի գոցեցի, 7 տարեկան չոճուխ, եանի, մէկը չըսաւ ինծի, գացի, ծունկ եկայ, աղօթեցի, ով Աստուած, ըսի, աս մկրատը ուր է, մէջտեղս հանէ։ Ելայ, պահարան բացի, աչքիս առջեւն է տակաւին հիմա։ Բացի, հազիւ բացի, հոն էր մկրատը։ Ասա, մէկ կտոր պատասխանեց Աստուած։ Ասիկա, որպէս երեխայ իմ հաւատքս ասանկ զօրացուց Աստուած, որ ես կը լսեմ քեզի։ Երբեմն մեր աղօթքները անանկ վայրկենական այո կ'առնենք։ Եղե՞լ է ձեզի անանկ, վայրկենական։ Անպայման, մէկ կտոր Աստուած դուռը կը բանայ։ Շատ ատեն ես shopping-ի երթամ նէ, մանաւանդ խճողուած օրերը, Christmas-ի օրերուն, ով Աստուած, աղուոր parking-ի տեղ մը հանէ, կ'ըսեմ ինծի։ Կ'աղօթեմ քշած ատենս, երբ որ Fairview Mall երթամ նէ parking lot-ը, եղեր է ասանկ, մէկ ելլէ կը մտնես մէկ կտոր։ Բայց երբեմն ալ դարձիր, դարձիր։ 20 վայրկեան, կէս ժամ դառնալս գիտեմ։ Այսինքն, Աստուած ամէն վայրկեան ուզածիս պէս չի պատասխաներ։ Չէ՞ նէ, Աստուած remote control ըլլայ ձեռքերնիս։ Կոճակը կը կոխեմ, ասի իրէ, սիրով կ'ըսէ։ Հրամանքը կատար, տիրուհիս, կ'ըսէ Աստուած ինծի, Աստուած խաղալիք չէ իմ ձեռքս։ Ռոբոտ չէ։ Ռոբոտ չէ, exactly։ Երբեմն ալ Աստուած մեր աղօթքներուն մեծ մասը դեղին լոյս, այսինքն հիմա դեղինը դանդաղիր է քշած ատենիս, բայց աղօթքի իմաստով սպասէ, սպասէ։ Ժամանակը չէ։ Ժամանակը չէ։ Աստուած Աբրահամը 75 տարեկան էր, ըսաւ, որ ես քեզի ազգերու հայր պիտի ընեմ, ըսաւ։ 75 տարեկան է։ Ելիր նայէ դուրսը, ըսաւ, աստղերը համրէ, կրնա՞ս։ Ոչ։ Ծովուն աւազը կրնա՞ս համրել։ Ոչ։ Ես քեզի անկա զաւակ պիտի տամ։ 84 տարեկան եղաւ Աբրահամ, բան մը չկայ։ 85 եղաւ, 86 տարեկանին ելան էրիկ կնիկ կնկան միտքով, Սարային բանով, եւ Իսմայէլը ծնաւ, որուն արդիւնքը Միջին Արեւելքն է այսօր։ 100 տարեկան էր, Աստուած իր աղօթքը պատասխանեց։ 25 տարի անցաւ։ Դուն քանի՞ տարի պիտի աղօթես տակաւին։ Պիտի համբերես։ Ե՞րբ աղօթել, ամէն ատեն աղօթք ընել։ Հռոմայեցիս 12:12 կ'ըսէ. «Ստիպ աղօթքի կեցէք», այսինքն միշտ, յաճախ։ Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 5:17 կ'ըսէ. «Անդադար աղօթք ըրէք»։ Հիմա ինչպէ՞ս ես անդադար աղօթք պիտի ընեմ։ Ծրագիր մշակէ, ամէն առտու աղօթէ, ամէն իրիկուն աղօթէ։ Ճաշի ատեն աղօթէ, Սուրբ Գիրք կարդալու ատեն աղօթէ, ասոնք քու fix ժամերդ թող ըլլան։ Սաղմոսի մէջ տեղ մը կ'ըսէ, որ Դաւիթ, օրը եօթը անգամ քու անունդ կ'օրհնեմ, եօթը անգամ։ Շրջան մը ես փորձեցի օրը եօթը անգամ աղօթել։ Ես ինծի ասանկ բաներ ըրի, արթնցածս պէս, աս ժամուն, աս ժամուն, աս ժամուն, երեք անգամ ճաշ կ'ուտես, չէ՞, աղօթքները։ Ինչ որ ըլլայ, աղօթքի այդ վիճակին մէջ ըլլալ, այսինքն, երբ որ կ'ընես, եւ կատարեալ յարատեւութեամբ։ Այսինքն ես աղօթել ըսել է, որ ես Աստուծոյ ներկայութեան գիտակից եմ։ Ոչ թէ կրօնական ձեւով խաչ մը հանեցի, բերանս բան մը ըսաւ, բայց միտքս հոն չէ, անպտուղ միտք է։ Եւ պէտք է անդրադառնամ, որ ես իրմէ կախեալ եմ։ Իմ կեանքս, իմ շունչս իրմէ կախեալ է։ Շիտակ է։ Աստուած մէկ հատ փչենէ, փաթ դէ գնանք։ Շիտակ է։ Կը պատահի որ, կը տեսնենք որ։ եւ ես եւ դուն անոնց որ պատահեցաւ, անոնցմէ լաւ չենք, ուրեմն անընդհատ այդ գիտակցութիւնը, որ ով Աստուած, իմ կեանքս քեզմէ կախեալ է, իմ շունչս քեզմէ կախեալ է, այսինքն աղօթքը ասանկ, ինչպէս ամէն օր շունչ կ'առնես, ամէն վայրկեան շունչ առնելու պէս միշտ աղօթելու պատրաստ։ Պէտք չունիս յայտարարելու։ Մտքիդ մէջէն ուղեղդ կը դառնայ այդ աղօթքի վիճակի մէջն ես եւ don't give up, շարունակէ, շարունակէ, ե՞րբ, միշտ։ Եւ այո, ինչպէս ըսի, Աստուած երբեմն այո կ'ըսէ, երբեմն ոչ կ'ըսէ, բայց մեծ մասամբ սպասէ կ'ըսէ, սպասէ։ Աստուած իր ժամանակը ունի գործելու եւ Աստուծոյ ժամանակը եւ մեր ժամանակը նոյնը չէ։ Ուրեմն տեսանք երբ աղօթել, ուր աղօթել եւ երրորդ, ինչպէս աղօթել։ Դարձեալ նայենք աս համարին, 18-րդ համար, մէկ հատ ալ կարդանք միասին։ Ամէն աղօթքով ու խնդրուածքով ամէն ատեն աղօթք ընել հոգիով։ Ու այս բանին վրայ հսկեցէք կատարեալ յարատեւութեամբ ու աղաչանքով բոլոր սուրբերուն համար։ Ուրեմն ամէն ատեն աղօթք ընել ինչպէս։ Հոգիով։ Ի՞նչ ըսել է աղօթք ընել հոգիով։ Նայեցէք, Յուդայի ընդհանրականը, որ մէկ գլուխ է, ճիշդ Յայտնութենէն առաջ է, Յուդա, 20-րդ եւ 21-րդ համարը պիտի կարդամ ձեզի։ Բայց դուք, սիրելիներ, անձերնիդ շինելով ձեր ամենասուրբ հաւատքին վրայ եւ Սուրբ Հոգիով աղօթք ընելով, անձերնիդ Աստուծոյ սիրոյն մէջ պահեցէք եւ այլն։ Ուրեմն Սուրբ Հոգիով աղօթք ընել կայ, եւ այդ աղօթքներն է, որ կը լսուի։ Գիտէք, Սուրբ Հոգիով աղօթք ընել։ Այսինքն միտքս արթուն է։ Միտքս քնացած չէ եւ բերանս, գիտէք, մենք մանկութենէն գոց աղօթքներ սորված ենք եւ կը սիրենք մեր երեխաներուն ալ աղօթք սորվեցնել, գործէն, խաղէն ես յոգնած, պառկիլ կ'երթամ, Տէր Աստուած, եւ այլն, ինչ որ է։ Գէշ բան չեն ասում, թող սորվին մեր երեխաները։ Բայց ատիկա որպէս աղօթք ասանկ, միտքդ անպտուղ է, միտքդ կեդրոնացած չէ։ Այսինքն, ըսելու սիրոյն կ'ընես, որ լաւ կը զգաս, աղօթքս ըրի այսօր։ Աղօթեցիր, բայց սրտէդ ելաւ ատիկա։ Ուրեմն միտքը արթուն ըլլալ եւ ոչ թէ բերանով աղօթել։ Քանի նայեցէք, Եսայի մէջ համար մը կայ, կ'ըսէ, Եսայի 29:13, Աստուած կ'ըսէ, որ որովհետեւ այս ժողովուրդը ինծի իր բերանովը կը մօտենայ եւ զիս շրթունքներով կը պատուէ, բայց անոնց սիրտը ինձմէ հեռու է։ Հիմա կրնայ ըլլալ մարդիկ ալ եկեղեցի կ'երթան, դուրսէն արտաքնապէս կրօնասէր կրնան երեւնալ, բայց սիրտերնին Աստուծմէ մղոններ հեռու է։ Քանի որ կեանքը կը տեսնես, գործերը կը տեսնես, վարուելակերպը կը տեսնես։ Է ատոր կրօնասիրութիւնը փուճ է, կ'ըսէ որ Աստուած։ Անանկներուն կրօնասիրութիւնը պարապ է։ Ուրեմն Աստուած պահէ, որ ես անանկ չըլլամ, այլ աղօթքս իրական, սրտանց, սրտովս, հոգիով ըլլայ։ Ոչ թէ պարտականութեան սիրոյն, բառերու շարան, ասանկ, աղուոր մը շարադրեմ, you know, մարդոց տպաւորելու համար, սիրտս պաղ, քար, անզգայ, բայց կ'աղօթես, որ մը կ'աղօթեմ որ։ Աստուած այդ տեսակ աղօթքը չ'ընդունիր։ Առաստաղէն վեր չ'ելլեր։ Գիտէք, անցեալ շաբաթ ալ ըսի, Յիսուս այդ առակը ըսաւ, երկու հոգի տաճար գնաց աղօթելու։ Փարիսեցին ըսաւ. «Ով Աստուած, ես ասոր պէս չեմ։ Ես շաբաթը երկու անգամ ծոմ կը պահեմ, ես տասանորդս կու տամ», ամառ կը տեսնէ, կու տամ կոր ա, տեսէք։ Ես աս կ'ընեմ, ան կ'ընեմ, ես, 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 ես։ Good for you, ապրիս։ Միւսը, ուսը կը ծեծէ կոր, կուրծքը կը ծեծէ կոր, գլուխը վար, ողորմէ ինձ, ինչու մէկ մաքսաւոր է, մաքսաւորները ի՞նչ են, խաբեբայ, խաբեբայ անձիկ են, գիտցուած է, ասանկ, օձիք թօթուելիք, բռնուելիք տեղ չկայ։ Ինքը գիտակից է, բայց այդ վիճակին։ Յիսուս ըսաւ. «Ո՞վ աւելի արդարացած իր տունը գնաց, ան որ խոստովանեցաւ»։ Ուրեմն աղօթքը սրտէն պիտի գայ, բերանով չէ, որպէսզի ես impress ընեմ ուրիշներուն։ Հիմա գործնականապէս ինչպէս հոգիով աղօթել։ Որպէս հաւատացեալ, մենք պէտք է զանազանենք, discern ընենք, այսինքն գիտակցինք, որ ինչ են մեր չորս կողմի պէտքերը։ Առաջին մէկ բանը, ուրեմն, նախ դուն պէտք է վստահ ըլլաս, որ Աստուծոյ զաւակ ես, որ գիծդ, յարաբերութիւնդ բաց է։ Հիմա ինչպէս որ զաւակդ կու գայ քեզմէ հաց կ'ուզէ, կու տաս։ Հիմա ամէնս ալ մեծ մասով մամա ենք, գիտենք, այդ երեխան որ կը ծնի նորածինը, կու լայ, կը վազես, կուրծքիդ կը դնես անմիջապէս։ Գիտես քանի որ իր պէտքը։ Օտարին, նորածինը առնելով չես դներ։ Քու զաւակիդ լացը գիտես դուն։ Ուր որ ես, մէկ հատ մամա ըսէ նէ, գիտես որ, օ, ասի քու զաւակդ է։ Աստուած ալ նոյնպէս, եթէ իր զաւակն ես, համարձակ կը մօտենաս իրեն, պապա կ'ըսես։ Տեղ մը կ'ըսէ, Աբբա հայր կը կոչէք ինծի։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ իր զաւակն եմ, իր արիւնով փրկուած եմ։ Ես գիտեմ, որ իմ մէջս է ինքը, ծնած եմ, վերստին ծնած եմ։ Ինչպէս Յիսուս Նիկոդեմոսի ըսաւ, պէտք է ձեզի վերստին ծնանիլ։ Ան ըսաւ, կարելի՞ բան է, որ ինծի պէս մեծ մարդ մը մօրս որովայնը մտնէ։ Ըսաւ, Նիկոդեմոս, մարմինէն ծնածը մարմին է, բայց հոգիէն ծնածը հոգի է։ Քեզի պէտք է նորէն ծնանիլ, այսինքն փրկուիլ։ Երբ որ մէկը փրկուած է, աղօթքի յարաբերութիւնը, գիծը բաց է, այսինքն ինտերնետը on է միշտ, reception կայ, Wi-Fi connected է։ Եթէ Wi-Fi connected չես եւ data չունիս, դուրսերն ես, թելեֆոնիդ վրայ բան չես տեսներ, չես կրնար բան առնել, message չի գար, ինչո՞ւ, connected չես։ Connection-ի ուրեմն նախաքայլը փրկութիւնն է։ Երբ որ փրկուած ես, անկէց յետոյ, գիտէք, Սուրբ Հոգին միտքդ կը բերէ։ Ձեզի չէ՞ պատահած, ասանկ, տունը նստեր ես կամ բան մը կ'ընես, որ աչքիդ առջեւ մէկը կու գայ։ Միտքդ կու գայ, մարդիկ, խորհուրդդ կը պտտի, ասանկ, մէկը միւսին կը տանի, ասինչ տեղը կ'երթաս, անտեղը միւսը կը տեսնես։ Աղօթքի վերածէ ատիկա։ Դուն չես գիտեր ատ անձը ատ վայրկեանին ինչի պէտք ունի։ Աղօթքի վերածէ։ Հռոմայեցիս 8:26 կ'ըսէ. «Նոյնպէս ալ Հոգին օգնութեան կը հասնի մեր տկարութիւններուն, քանզի ինչ բանի համար աղօթելու ենք, ըստ արժանւոյն չենք գիտեր։ Բայց ինք Հոգին բարեխօս կ'ըլլայ մեզի համար անբարբառ հառաչանքներով»։ Եթէ դուն Աստուծոյ զաւակ ես, Սուրբ Հոգին մէջդ է, Սուրբ Հոգին քեզի միտքդ կը դնէ, կը յիշեցնէ։ Ձեզի վստահ եմ եղած է, կ'ըսէք, որ ես ասինչ համար այսօր անձին համար աղօթեցի։ Եւ թերեւս ատ անձին կ'ըսես, որ ես քեզի համար աղօթեցի։ Անձը կը զարմանայ ուր տեղէն։ Տարիներ առաջ կը յիշեմ, հիմա Սեդա քոյրը իրեն օրինակը պիտի տամ։ Միտքս է։ Յա, գիտեմ, կարդացի միտքդ։ Ուրեմն, պատուելին Հայաստան պիտի երթար, ճիշդ Հայաստան չի գացած, ամէն բանը սեղանը դրեր են, պիտի ուտենք, Դաւիթը տղաս այն ատեն, I mean, կը քշէր, 18-19 տարեկան էր կամ աւելի ա թերեւս, օթոյեան պիտի տանի իրեն։ Ճիշդ սեղանը կը կանչեմ, որ պզտիկները, ձուկը դրի, սալաթա խառնեցի, յալլա եկէք պիտի ուտենք, երկու եղբայր, Դաւիթ եւ Յովնաթան, կը խաղան կոր իրարու հետ, catch կը խաղան կոր, բան, wrestling կ'ընեն կոր, մէկն ալ գետին պառկեցուցին իրարու, չատ ձայն մը լսեցին, Դաւիթին քիթը գնաց։ Ի՞նչ պիտի ընենք։ Շուտով կարգադրութիւն մը ունինք, որ պատուելիին մէկը օթոկայան տանի, ես Դաւիթին emergency տարի։ Քիթը սառը դրինք, տարինք։ Բարեբախտաբար, family doctor-նիս դիմացնիս ելաւ, ֆայլը առջեւ բերաւ, չնէ 10 ժամ հոն կը սպասէինք։ Ինչ որ է, քիթը բան եղած է։ Ասի չորեքշաբթի կ'ըլլայ որ։ Իրիկունը եկեղեցի գացի, Սեդա քոյրը հոն էր, այսօր ըսաւ, ես Դաւիթին համար կ'աղօթէի որ։ Oh my God։ Ես թելեֆոն բացի քեզի առտու։ Այո։ Ըսի՝ Թինա քոյր, Դաւիթը ի՞նչ ունի։ Ըսի՝ բան մը չունի, շատ լաւ է, առողջ է։ Ըսի՝ Աստուած պապան հիմա ինծի իրեն համար աղօթք տուաւ։ Ըսաւ՝ բան մը չկայ։ Յա։ Վերջն այստեղ։ Իրիկունը եկեղեցին ասիկա ըսաւ։ Այսինքն, ըսելս որ, երբ որ մենք աղօթքի մէջ արթուն ենք, Աստուած միտքդ կը դնէ, կը յիշեցնէ։ Ինծի շատ պատահած է, մէկուն համար ասանկ կ'աղօթեմ, մէկ անգամէն ատ անձէն message կու գայ։ Յա Ռաբ, կ'ըսեմ։ Աստուած կը ցցնէ ինծի, որ աղօթքդ կը լսեմ, որ ես կ'աշխատիմ։ Հոգեկան աշխարհ մը կայ, քոյրեր։ Հոգեկան աշխարհ մը կայ, որ մենք պէտք է ատոր հետ Աստուծոյ հոգիով կապուինք։ Բայց չարն ալ կ'աշխատի աս հոգեկան աշխարհի մէջ։ Չարն ալ այնքան զօրաւոր կ'աշխատի, որպէսզի ատ աղօթքը, որ դուն կը բարձրացնես, որ արգելք կը հանէ։ Արգելք։ Հիմա այսօր ըսես, խանգարել մեզի։ Մէկ հատ մը ասանկ խանգարես, ըսի՝ ետիս գնա։ Ետիս գնա։ Ետիս գնա։ Եւ երբեմն ալ աս բաները կը պատահին, որ մեր հաւատքը ասանկ արմատանայ, որ Աստուած ինծի հետ է։ Ես աղօթքով իրեն պիտի փաթթուիմ։ Ուրեմն, երբեմն ալ մեր հարցերը այնքան դժուար կ'ըլլայ, որ մեզի հառաչել կու տայ, հառաչանք, այսինքն groaning կ'ըսէ անգլերէնով, որ ինչ բառ պիտի ըսես չես գիտեր, like, կ'ըլլաս ասանկ մէջէդ։ Հռոմայեցիս 8:15 կ'ըսէ. «Որդեգրութեան հոգին ունինք, անով համար կը կանչենք Աբբա Հայր, զաւակի մը պէս, պապա կ'ըսենք»։ Երկրորդ, ինչպէս քիչ առաջ ըսի, Սուրբ Գիրքդ բաց թող ըլլայ աղօթքի պահերուդ։ Եւ խօսքը, որ կը կարդաս, աղօթքի վերածէ։ Այս առտու ի՞նչ կարդացիր։ Մի կարդար, որ, «Օ, ես այսօր մէկ համար, մէկ գլուխ կարդացի, 10 գլուխ կարդացի, լաւ կը զգամ», որ ինչ հասկցայ, չեմ գիտեր։ Ինչ խօսեցաւ Սուրբ Հոգին, I don't know։ Ի՞նչ իմաստ ունեցաւ այդ կէս ժամը որ նստար դուն Աստուծոյ հետ ժամանակ անցնելու, երբ որ անպտուղ եղաւ ասանկ, ապարդիւն եղաւ։ Ուրեմն, գիտէք, սատանան անանկ բան է, ասա, խորամանկօրէն կ'ուզէ այդ պահդ անպտուղ դարձնել։ Առջեւդ բաներ կը հանէ ասանկ, խորհուրդներ կը հանէ, թելեֆոն արդէն մեծ distraction է, հեռու թող մնայ ատիկա։ Կամ բան մը պիտի ընէ, որ քեզի հեռու պահէ, որ դուն չօրհնուիս Աստուծոյ խօսքը կարդացած ատենդ եւ ատի աղօթքի չի վերածես։ Ուրեմն, Սուրբ Հոգին, Սուրբ Հոգիով լեցուիլը, իր զաւակ ըլլալը, Սուրբ Հոգին քեզի միտքդ կը բերէ, խօսքը աղօթքի վերածէ, եւ գիտէք, Սուրբ Հոգին ստիկ վրայ կը ճնշէ վիճակներ։ Անոր համար Յիսուս ըսաւ, որ արթուն կեցէք եւ հսկեցէք։ Հսկել կայ, հսկել։ Այսինքն, աչքերդ բաց։ Ոչ թէ ֆիզիքական աչքերնիս, այո, բաց, բայց հոգեկան աչքդ բաց, չորս կողմդ ինչ կ'անցնի կը դառնայ կոր։ Օրինակ, ինծի պատահած է, որ ժամանակին Սուրբ Գիրք կարդացած ատենս, համար մը կարդացի, ինծի, Եսայի մէջ է կարծեմ, կ'ըսէ, «Ուստի տկար ծունկերը եւ թուլցած ձեռքերը ուժովցուցէք»։ Ես ասի կարդացի, ով Տէր, ըսի, որո՞ւն ես պիտի ուժովցնեմ։ Ո՞վ կայ։ Եւ ճիշդ այդ օրը Աստուած միտքս մէկը բերաւ, մէկն է, որ պիտի ճամբորդէր, եւ զաւակները ուզեց, որ ես իրենց հոգ տանիմ։ Ասանկ քով քովի բերաւ, իմ սիրտս պատրաստեց, բայց ես աղօթեցի, քանի որ ով Աստուած որուն, եւ ատի ես Աստուծմէ առի։ Ուրեմն, աչքերնիս պէտք է բաց ըլլայ, որ ով պէտք ունի, որուն կրնամ հասնիլ։ Երբ որ խօսքը կը կարդանք, որ անանկ միայն ասիկա մելան եւ թուղթ չէ, զօրութիւն ունի Աստուծոյ խօսքը։ Եւ ատի աղօթքի կը վերածուի։ Սեպենք թէ մենք զինուոր ենք, չէ՞։ Մենք ամէնս ալ զինուորներ ենք եւ պատերազմի մէջ ենք, ինչպէս քիչ առաջ ըսի։ Երբեմն զինուոր մը կը վիրաւորուի, քովինդ կը վիրաւորուի, հարուած մը կ'ուտէ, դուն անոր համար պիտի երթաս, պիտի աղօթես։ Մենք իրարու համար կ'աղօթենք, չէ՞։ Մէկը հիւանդ կ'ըլլայ, կ'աղօթենք։ Հիմա ինչպէս քիչ առաջ աղօթեցինք։ Մէկը ցաւ ունի, բժիշկի պիտի երթայ, մէկը գործի պէտք ունի, մէկը այս, մէկը այն։ Մենք իրարու համար պէտք է աղօթենք հաւատքով, յարատեւ եւ յոյսով։ Հարցերը պիտի չի վերջանան, քոյրեր։ Օրը նոր, վիճակը նոր։ Մենք կրնանք յուսահատիլ։ Ասիկա կը նմանի մէկ պայքարը կը մղես, կը յաղթես, հազիւ շունչ պիտի առնես, յաջորդը կը սկսի։ Շունչ կ'առնես կոր, եարը, աս ուր տեղն եկաւ կ'ըսես։ Պիտի չի վերջանայ ասիկա։ Մինչեւ այն ատեն որ կ'ապրինք կոր, հարցերը պիտի բազմապատկուի եւ Աստուած ալ պիտի արտօնէ, որպէսզի մեր աղօթքի կեանքը, մեր հաւատքի կեանքը զօրացնէ։ Եւ վերջին մէկ բան մըն ալ պիտի ուզեմ ըսել, որ աղօթքի ընկեր ունեցիր։ Քիչ առաջ աղօթքի մէջ Սիլվան յիշեց, ուր երկու կամ երեք հոգի ժողվուած ըլլան, դուն հոն ես։ Երկու հոգի ըլլան միայն, ձեռք ձեռքի տան, աղօթէք, դուն հոն ես։ Դուն հոն ես։ Հիմա Գործք Առաքելոցի մէջ պատմութիւն մը կայ, Պետրոս առաքեալ բանտը դրուեցաւ։ Եւ կրկին շղթայով կապեցին իրեն։ Դուռերը գոցեցին, ամէն տեղ պահակ դրին, որ չըլլայ որ փախի։ Ո՞ւր պիտի փախի մարդը։ Եւ ի՞նչ կ'ընէ կոր ինքը, բանտի մէջը պառկեր է։ Գործք Առաքելոց 12-րդ գլխուն մէջ է։ Կ'ուզեմ կարդալ ատիկա ձեզի։ Գործք Առաքելոց 12։ Եւ կ'ըսէ. Ուստի Պետրոս բանտի մէջ պահուած էր։ Okay։ Բայց եկեղեցին անդադար աղօթք կ'ընէր Աստուծոյ ասոր համար։ Այո։ Եկեղեցին անդադար աղօթք կ'ընէր։ Հիմա, քոյրեր, մեր աղօթքները մեծ ազդեցութիւն ունին։ Յակոբոսի մէջ ալ կ'ըսէ, արդարին ջերմեռանդ աղօթքը շատ ազդեցութիւն ունի։ Շատ։ Հիմա ասոնք կ'աղօթեն կոր, եկեղեցին տունի մը մէջ հաւաքուեր է, քոյր եղբայրներ կ'աղօթեն կոր, կէս գիշերը, գիշերը, կէս գիշերուայ ժամերուն կ'աղօթեն կոր։ Մինչ այդ, Աստուած հրեշտակ կը ղրկէ, շղթաները կ'ելլեն ձեռքէն, դուռերը կը բացուին, ամէն պահակները պառկեր են եւ Պետրոսին կու գայ կը մղտէ, խորունկ քունի մէջ է, ելիր կ'ըսէ, ելիր։ Դուրս կը հանէ, ամէն դուռերը կը բացուին, դուրս կ'ելլէ, կը շուարի, ուր պիտի երթայ, ինչ պիտի ընէ, չի գիտեր, միտքը կու գայ որ, օ, ասինչին տունը հաւաքուած կ'ըլլան, կ'ելլէ հոն կ'երթայ։ Դուռը կը զարնէ կոր, խենթի պէս։ Կ'ըսէ որ աղախինը կու գայ դուռը, ո՞վ է կ'ըսէ, ես Պետրոսն եմ։ Չի հաւատար։ Ներսը աղօթողներուն կ'ըսէ որ Պետրոսը եկեր է։ Անոնք ալ կ'ըսեն, խենթ ես դուն։ Խենթ ես, բանտն է։ Է, կ'աղօթէք կոր, չէք հաւատար որ ձեր աղօթքը կը պատասխանուի։ Պետրոս ներս կը մտնէ։ Ուրեմն միաբան աղօթքի մէջ մեծ զօրութիւն կայ, քոյրեր։ Ուրեմն ե՞րբ աղօթել, ամէն ատեն։ Ո՞ւր աղօթել, ամէն տեղ։ Ինչպէ՞ս աղօթել, Հոգիով աղօթել, Աստծոյ խօսքով աղօթել։ Վստահ եղիր, որ Աստծոյ զաւակ ես։ Աստծոյ խօսքը ձեռքդ առ եւ աչքերդ բաց, աղօթքի պէտքերը տես եւ միաբան աղօթէ եւ վստահ եղիր, որ Աստուած կը պատասխանէ։ Երբեմն կ'ըսէ այո, երբեմն կ'ըսէ ոչ, մեծ մասը բայց կ'ըսէ սպասէ։ Սպասէ եւ Աստուած կը ծռի, կը լսէ, իր ժամանակին կը պատասխանէ։ Մտիր քու ներքին սենեակդ, դուռդ գոցէ, աղօթք ըրէ։ Աղօթք ըրէ քու հօրդ, որ գաղտուկը կը գտնուի, եւ քու հայրդ, որ գաղտուկը կը տեսնէ, քեզի յայտնապէս հատուցում պիտի ընէ։ Ամէն։ Վստահինք մեր Աստուծոյ։ Ամէն։